Selâm aleykum, ürmetli seyirciler! Bu UA TV studiyada Ukraina haberleri. Bugün avgustnıñ 26-sı, bazarertesi künü. Biz sizlerge Ukrainada ve dünyada olıp keçken vaqialar aqqında tarif etmege azırmız. Donbassta Birleşken Quvetler operatsiyası mıntaqasında bir ukrain askeri yaralandı. Duşman ateşni toqtatuv rejimini altı kere bozdı, bütün silâlı qızıştırmalar Donetsk vilâyetinde oldı. Bu aqta Ukraina Mudafaa nazirliginiñ spikeri bildirdi. Saba mina topuları astında Novoluğansk imayecileri qaldı, üylege yaqın ise Travnevo, Lebedınske, Vodâne ve keçenlerde Ğorlivka civarında Uruşta elâk olğan ukrain askeriniñ adı belli oldı. Bu, Tihiy şartlı isminen Aydar 24-nci batalyon 53-nci maşnalı brigadanıñ komandiri edi. Berlin ve Paris yaqın zamanda Normand dörtlügi, Almaniya, Frenkistan, Ukraina ve Rusiye liderleriniñ sammitini keçirmege niyetlene. Bu aqta Almaniya kantsleri Angela Merkel Frenkistannıñ Biarritz şeerindeki G7 sammiti çerçivesinde haber etti. Merkelniñ sözlerine köre, o ve Frenkistan prezidenti Emmanuel Makron bu körüşüv eñ yüksek seviyede ve eñ yaqın vaqıtta keçirilmesini isteyler. Normand formatında körüşüv Pariste keçmek kerek. Merkelniñ qayd etkenine köre, körüşüv ne qadar tez keçirilse, Minsk añlaşmalarında faaliyet o qadar tez ileriler. Onıñ sözlerine köre, Ukrainanıñ yañı prezidenti Volodımır Zelenskiynen bu mümkün olğan şeyler. Bunıñ ile Büyük yedilik körüşüvi vaqtında Rusiyeniñ gruppağa qaytuvı aqqında sual muzakere etilgen, amma bunıñ kerçekleştirilmesi içün Rusiye Ukraina şarqındaki tecavuznı toqtatmaq kerek. Rusiyege qarşı sanktsiyalar bugün, avgustnıñ 26-sında, Amerika Birleşken Devletleriniñ himiyeviy ve biologiya silâ nezareti ve yoq etilmesi aqqında qanunnen qayd etilgen tedbirler çerçivesinde Rusiyege qarşı qoşma sanktsiyaları quvetini aldı. Sanktsiyalarnıñ sebebi, Britaniyanıñ Solsberi şeerinde Rusiye Baş istihbarat idaresiniñ sabıq hadimi Sergey Skripal ve onıñ qızı Yuliyanıñ zeerlenüvi. Sanktsiyalar 12 ay çalışacaq, olarğa köre, Amerika Birleşken Devletleri, Halqara valüta fondu, Dünya bankı ve başqa halqara maliye teşkilâtlarına Rusiyege maliyeviy-tehnik yardım ve kredit berilmesini yasaqlay. Bundan ğayrı, ABD rusiyelilerge bir sıra tehnologiyalar ve mallar satışı vaqtında litsenziya talaplarını arttırmağa niyetlene. Keçken sene martnıñ dörtünde sabıq Rusiye istihbaratçısı Sergey Skripal ve qızı Yuliya Solsberide essiz alda tapılğan edi. Taqiqatçılar, olar Rusiyede yapılğan Noviçok çeşitiniñ sıñırlı paraliç maddesinen zergenlerini bildirdi, Rusiye ise öz alâqasını inkâr ete. Avropa Şurası Parlament Assambleyası Rusiye tarafından işğal etilgen Gürcistannıñ Abhaziya bölgesinde prezident saylâvları keçirilüvine qanunsız dedi. Buna ait bildirüv Assambleyanıñ resmiy saytında yerleştirilgen. Avropa mebusları Gürcistanğa qol tutı ve işğal akimiyeti tarafından saylâvlarnıñ teşkil etilmesini takbih ettiler. Metinde bu saylavlar çatışmanıñ tınç çezilmesine mania ola, dep yazıla. Keçenlerde Abhaziya qanunsız saylavlarnıñ keçirilüvini Ukraina Tışqı işler nazirligi de takbih etip, Kremlni halqara uquqnı bozmamağa davet etti. 2008 senesi avgust ayında Rusiye-Gürcistan cenkinden soñ Abhaziya ve Cenübiy Osetiya resmiy tarzda Rusiye Federatsiyası tarafından işğal etilgen topraqlar dep ilân etildi. İspaniyanıñ Mayorka adasında uçaq ve helikopter çatışuvı neticesinde yedi kişi elâk oldı. Elâk olğanlarnıñ arasında helikopterde olğan eki bala, olarnıñ ana-babası ve pilot ve eki uçaq yolcusı. Qaza Inka belediyede yüz berdi. Vaqia şaatlarınıñ aytqanına köre, uçaqnıñ sınıq bir parçası meskün evden beş metr uzaqlıqta tüşken. Qurtarıcılar kelegencek yerli sakinler yüzleri yanğınını söndürmege tırışqanlar. Qaza sebebi daa belli degil. Oleg Sentsovnıñ yañı kitabı, Marketer, ukrain siyasiy mabüs yazğan avtobiografiya trilogiyanıñ ekinci qısmı. Kitapta müellif esasen öz studentlik yıllarını tarif ete. Bu aqta Starıy Lev neşriyatı haber ete. Dört yıl evelsi, 2005 senesi avgustnıñ 25-nde, ukrain kinorejissörı terrorcılıqnen qabaatlanılıp, Rusiye mahkemesi tarafından qanunsız sürette 20 yıl sert apis cezasına mahküm etildi. Cezasını maküm Rusiyeniñ şimalindeki Labıtnangi şeerinde çeke. UATV telekanalında Rusiye teşviqatınıñ uydurmaları aqqında levhalar taqdim etile. Rusiyeniñ eñ meşur uydurmalarından biri, Qırım tarihiy ruslarnıñ toprağı olğanını. Amma bizim mühbirimiz bu uydurmanı red etti. Keliñiz, seyir eteyik. Kremlniñ siyasetçileri ve mefküreleri bütün dünyağa Qırım, rus toprağı kibi fikirlerni ğayret ile qabul ettire, Qırımnıñ qanunsız işğaline ise tarihiy adaletniñ tiklenmesi deyler. Qırımnıñ tarihını bilmege yeterlidir, Rusiye Qırım içün ne edi ve ne olğanını bilmege ve Qırım Rusiye içün ne olğanı. Amma Rusiye yarımadada öz izini qaldırğan ilk memleket degil. Rossiyskiy period. 1783 senesi başlanğan ve yigirminci asırda çoq vaqıt devam etmegen Avropa işğallerine deñişip 1954 senesi soñuna kelgen Qırımnıñ Rusiye tarafında idare etilüvi bu Qırımnıñ bütün tarihınıñ tek beş buçuq faizi. Yani Rusiyeniñ terkibinde Qırım 200 yıldan az oldı, aynı zamanda Qırım hanlığı 300 yıldan ziyade oldı. 1449 senesinden başlap Qırımnıñ birinci ilhaqına qadar 1783 senesinecik. Olar Qırımğa hristianlarnı qoruylar dep keldi ve sanki bu hristian ailesi Moskva patriarhlığınıñdır. Qırımda üçünci asırdan başlap arian hristianlığı edi ve arian olmağa hristianlıq, Konstantinopol patriarhlığınıñ edi. Esasen bu urumlar edi. Esli mı obratimsâ k dannım. Reviziya masallarına baqsaq, şaşıp, belki de şaşmayıp, Qırım yarımadası ealisiniñ 95 fayızı qırımtatarlar olğanını körermiz. Qavmiy rusiyeliler ise tahminen 6000 kişi. Mecburiy tarzda yarımadağa rusiyelilerni yerleştirip ve tamır halqlarğa qarşı basqılar qullanıp, Rusiye imperiyası rusiyelilerniñ sayısını çoqlaştırmağa tırıştı. Amma buña baqmadan, Qırımda ruslar mutlaq çoqluq 1944 senesine qadar qırımtatarlar sürgün etilmegencek olmadı. Bundan bir yıl soñra Şuralar Birligi toponimikağa keçti. Oblispolkom. Vilâyet icra komiteti qırımtatar adlarınen mekün yerlerniñ, demir yol stantsiyalarınıñ, özenlerniñ, vadiylerniñ adlarını deñiştirmesini devam etmege mecbur ve fırqalarnıñ rayon komitetleri qırımtatarlarğa ait olğan er şeyge qarşı qattı küreş alıp barmaq ve qırımtatar sözleriniñ ve adlarınıñ qullanuvına yol bermemek kerek. Bu 1941 senesi avgust 21 tarihlı Rusiye Şuralar Federativ Sotsialistik Cumhuriyeti Yuqarı Şurası Prezidiumınıñ fermanıdır. Birden yarımadanıñ haritasından Qırım qırımtatarlarınıñ vatanı olğanını isbatlağan episi tarihiy adlar yoq oldı. Bez gosudarstvennoy politiki. Devlet siyaseti olmadan, Rusiyeden Qırımğa ruslarnıñ köçüvi içün reğabetlendirüv olmadan, on doquz asırda qırımtatarlarnıñ icreti içün reğabetlendirüv olmadan ve 1944 senesi sürgünlik olmadan ruslar yarımadada çoqluqta iç bir vaqıt olmaz edi. Şunıñ içün Qırım bu Rusiye toprağıdır aytmağa bu tek Putinniñ noqta-i nazarına qoltutmağa degil de, amma aynı zamanda da öz cailligini tasdıqlamaqtır. Amma Kreml propagandacıları daa sovetler zamanında tatbiq etilgen usullarnı qullana, aqiqiy vaqialarnı, tarihnı deñiştire, kitaplarnı yañıdan yazıp çıqara ve er kesni öz aqiqatında iqna ete. Böyle etip, başqasınıñ Vatanını öz eline keçirilgenini aqlamağa tırışa. İmran Üseinov, Aleksandr Prozorov, UATV. Ürmetli seyirciler, bu daqiqağa bu soñki haberimiz edi. Daa da çoq haberlerni sizler uatv.ua saytımızda oquy bilesiñiz. UATV ile oluñız, özüñizge muqayt oluñız, sağlıqnen qalıñız, yarınğa qadar körüşkence.